Все приветствую на канале Рухингер, с вами Денис, это Готика Архалос. Мы сейчас находимся возле водопада, возле убежища отступников, и планируем через буквально минутку начинать штурм. Мельдуемы свою готовность. Вперед, мужики. Шныги всех пожрали. Не-не, пошли, до конца чистим. Я что, где-то не заметил что-то? Ладно, плевать. Давайте обыскивать их. А то пропадут. Марвин, wiesz, co się tutaj dzieje? Gdzie są ci parszywi renegaci? Po renegatach ani śladu, ale znalazłem naszych zwiadowców. Cholera, dotarliśmy zbyt późno. Nie tylko pozbyli się naszych ludzi, ale też zdążyli uciec niepostrzeżenie. Tupielce musiały zwęszyć ciała i wedrzeć się do środka. Jakiś pomysł, co teraz? Roderich nas powiesi, jeśli ich nie dorwiemy. Rozejrzę się za jakimiś poszlakami w drugiej grocie. Wy przeszukajcie resztę jaskini i teren obok niej. Короче, одурачили нас опять отступники. Все пошло не по плану. Niech żyje król! Niczego tu nie znajdę. Tak, a co u nas tam po квестам? Отступники, наверное, почувствовали, что Родерик готовит на них нападение. Либо есть какая-то шестерочка, которая все сливает, жучочек. Они убили разведчиков и покинули свое убежище. Мне нужно найти подсказки к их нынешнему местонахождению. Может, Сальви оставил следы в соседнем ответвлении пещеры? Все сгорело дотла, а Сальви позаботился о том, что невозможно было что-то выяснить. Мельдуе, что знайдем что-то непокоящего в поближу дольного выйща до яскини. Рушаймы. Подожди, рушаймы. Пусто. Может, на верстак. А что верстак? Верстак, он в Африке верстак. Пойдем. Что это у тебя тут? А, морской шнык. Что-то нашел подозрительное он там, возле нижнего входа. Докладнее в том месте знайдем этот листик, але niestety niewiele mi mówi. Może ty dasz radę go odszyfrować? Письмо получено. Черепаха, свидание там ждет, где Тиль встретит гибель свою. Но только тогда, когда пронырливых падальщиков рядом нет. Черепаха, свидание там ждет, где Тиль встретит... Кто такой Тиль? Кто такой Тиль? Тиль. Если б я знал, кто такой Тиль. Тиль. Закат, может, или как? Или рассвет. Нашел мне Тиль Лендеман. Рамштайн. Отлично. И что это дает, Марвин, какие-то места? Я нашел записку, в которой говорится, что кто-то хочет встретиться со мной на том месте, где был убит Тиль. Это мог быть знак, о котором говорил Берто. В записке упоминается что-то о любопытных глазах. Нужно убедиться, что стражников нет поблизости, прежде чем я направлюсь к этому месту. Эй! И как? Удало дзисе... Так, ktoś chce się ze mną spotkać bez świadków. Ja się tym zajmę, a wy sprawdźcie resztę jaskini. Я остался один, теперь можно идти навстречу. Надеюсь, Берт там меня ждет. Тиль это... А, внизу, это походу стражник, который разбился, правильно? Ну, прыгаем. Но пока я ничего не вижу. Я бы, конечно, такое, чтобы арбалетом все проверить. Я не вижу никаких Тилей. Сейчас арбалетом прошукавлю. Если тут кто-то и будет, то арбалет мне покажет его. В пещере, может... Просто я не знаю, это вот из разряда. Пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что. Тиль. Где погиб Тиль? Может, он вообще там где-то? Может быть, он вон там вот. Ну, там что-то есть подозрительное. Тут подозрительный сундук. И все. Ну, начинает расцветать, я тебе так скажу. Так что уже получше становится. Все равно еще ни черта не видно. Где погиб Тиль? Какой Тиль? Где он погиб? Я не понимаю, мужчины. Мы отшили стражника, хорошо.
А дальше куда? Вот это загадками говорят, ничего не понятно. Еще бы, если, может быть, сюжет проходился на одном дыхании, то есть вот так сидишь и... По сериям же проходим. Вот он, братишка. Ходзą pogłoski, że w samych koszarach jest kilku zwolenników jego sprawy. Wolę nie sprawdzać, czy twoi towarzysze są jednymi z nich. Co tu się stało? Salvi zwęszył, że wokół kryjówki kręcą się zwiadowcy Rodericha. Przygotował chłopaków do wymarszu, poczekał do pochmurnej nocy i w ciągu kilkunastu minut kryjówka była już pusta, a zwiadowcy martwi. Zanim zapytasz, nie ma żadnej nowej kryjówki. Chłopaki stwierdzili, że to zbyt niebezpieczne, podczas gdy Roderich chce ich dorwać. Wszyscy rozeszli się po okolicy i każdy dostał dokładne instrukcje, co robić, gdy dostaną sygnał od Salviego. Brody cały czas próbuje go przekonać, że jestem zdrajcą. Nie wiem, jak długo uda mi się jeszcze pozostać niewykrytym. Nie możesz nas zaprowadzić do Salviego? W tym problem. Nikt nie wie, gdzie on jest. Udało mi się jednak poznać choć fragment planu Salviego. Miałem spalić wszystkie dokumenty z całej groty. Próbowałem przeczytać i wykraść, co się da, ale oczywiście pojawił się Brody. Musiałem wrzucić wszystko do ognia. Udało mi się odratować później kilka niedopalonych strzępków. Wszystko wskazuje na to, że Salvi chce zaatakować winnicę, zrabować tyle, ile się da, a za skradzione towary wykupić transport, który pozwoli uciec mu z wyspy. Nie wiem jednak, która to winnica, ani kiedy planuje uderzyć. Cholera, ktoś się zbliża. Spróbuję dowiedzieć się czegoś więcej. Spotkajmy się w tym samym miejscu jutro w nocy. Обрывки дневника Сальви. Рудник слишком хорошо охраняется, а золото слишком тяжелое. Картины, драгоценности и выдержанное вино. Хорошая добыча, даже если сокровищница опустила из-за ссоры братьев. Понятно, Комр, я понял сразу. Я встретился с Бертом. Отступники расселись по острову, ожидая приказа Сальви атаковать виноградник. Мы не знаем, на какой именно он нацелился и когда произойдет нападение. Единственная зацепка – это остатки бумаг Сальви. Мне нужно вернуться к Октаву. Может, он что-то выяснил. И мне надо завтра сюда вечером тоже вернуться. Что там, Октав, где... Выяснил что-то? Удало вам się coś znaleźć? Niestety, wygląda на то, że zniszczyli wszystko, czego nie byli w stanie wynieść. Tobie poszło lepiej? Mam kilka informacji, które mogą okazać się przydatne. W takim razie ruszaj do Rodericha. My zajmiemy się ciałami i wrócimy do koszar. Nie, nie, nie. Я сначала посплю до вечера. Тут есть галушка. Давай, это наверху. До вечера посплю. Встретюсь еще раз с этим парнем, если получится. И тогда уже будем думать. До полуночи точно придет. Если он не придет, его замочили. Его нету. Значит ли это, что его действительно убили? Нападение на убежище отступников было пустой тратой времени. В покинутой пещере к тому не удалось добыть много информации. Мне нужно вернуться к Дриху и доложить ему. А чё ж это? В Артхал пойдем сходим? Я ж ключи как бы нашел. Или пока не стоит? Наверное, я сейчас пойду на телепорт. Пока в Артхал идти не буду. Бахну к Дриху, скажу так и так, вот что удалось найти, что не удалось. А там посмотрим. В город Архалос, и давай меня, наверное, в порт гильдии торговцев, да. Место Арх. Oczywiście. Поехали. Так, уже я почти на месте, да? Хорошо. Я бы поспал бы побыстрику где-то. В какой-то норочке. Кто это там ходит? Ciekawe, jak będziesz zbierać. За момент то sprawdzimy. Tutaj się nie walczy. Zapamiętaj to sobie. Czy jasne? Niech to będzie dla ciebie nauczką. Nic tu nie ma. Почему они все на меня нападают? Что я им плохого сделал? Ну, в принципе, и хорошего ничего не делал, но все равно. Пацана взяли и убили. Бродягу, тем более. Какого-то. Вообще, то есть, ни о чем. Человек никому плохого явно ничего не сделал по жизни. Взяли, прирезали. Эй, ты! Я жду, что мне сейчас дадут новые доспехи после завершения квестов. Ребят, можно мне поспать где-то? Дайте мне кровать. Чего у дьявола хочешь? Выноха с моего лу...
Да я посплю и все. Ты там где-нибудь, он рядом, при кроватной тумбочке поспи. Так, Родерих, Родерих, Родерих. F5. Родерих. Он меня уже ждет. Ренегаci zostali już wysłani do Królestwa Beliara? Da podażdy te sny. Zdążyli opuścić kryjówkę, zanim tam dotarliśmy. Ci przeklęci renegaci, co muszę zrobić, by w końcu się ich pozbyć? Jak mogliście dopuścić do tego, by uciekli? Czy masz jakiekolwiek dobre wiadomości? Dzięki Berto udało mi się zdobyć plany dalszych działań Salviego. No, zobaczmy. Mowa jest tam o ataku na winnicę. Podejrzewam, że chodzi o... winnicę Valerio. Dziennik jest w opłakanym stanie, odeślę go do skryby. Może uda mu się odzyskać przynajmniej część informacji. Nie zmienia to jednak faktu, że skoro mowa o konflikcie braci, to z pewnością chodzi o winnicę Valerio. Wiesz coś na temat aktualnej kryjówki Salviego i pozostałych renegatów? Nie, niczo. Lewko pytał się ubić mnie. Lewko próbował mnie zamordować. Co? Jak to? Kiedy dotarliśmy do kopalni, okazało się, że jeden z górników nie żyje. Strażnicy, których mi przydzieliłeś, zostali, by przesłuchiwać świadków. A ja poszedłem rozmawiać z Lewko. Jak skonfrontowałem go z odkrytymi przeze mnie faktami, rzucił się na mnie. Nie pozostawił mi wyboru, więc go zabiłem. Górnicy mogą potwierdzić moją wersję wydarzeń. Dobrze się spisałeś. Wykryć tak groźny proceder i wyjść z tego cało, no, no. Będę o tym pamiętał, gdy przyjdzie czas na przydzielanie awansów. Tymczasem, proszę, zasłużyłeś. Hej, Berto wspominał też o zwolennikach Salviego w koszarach. Normalnie kazałbym ci wypluć te słowa i zlecił karną wartę. Ale w świetle aktualnej sytuacji oczywiście muszę zwrócić większą uwagę na osoby, które dobieram do obrony winnicy. Wygląda na to, że rozdzielili się i wyczekują na sygnał od swojego lidera. W takim razie musimy zacząć przygotowania natychmiast. Oddeleguję cały oddział szturmowy do obrony winnicy. Czy masz mi jeszcze coś do przekazania? Mam ponownie spotkać się z Berto. Być może będzie miał dla nas więcej informacji. Dobrze. Do tej pory nas nie zawiódł i oby się to nie zmieniło. Gdy tylko uda ci się zebrać jakieś informacje, natychmiast kieruj się w stronę winnicy Valerio. Jeśli nie mylisz się w sprawie ataku, pozostałym z pewnością przyda się twoja pomoc. Winnice to skarb tej wyspy i nie jest tajemnicą, że wolałbym, gdyby udało nam się pozbyć tych zdrajców bez ryzykowania uszkodzeń okolicznych plantacji. Dobrze, że jesteś. Nie mamy wiele czasu. Proszę, proszę. Kogo my tu mamy? Berto, ty zdrajco. Zaniosę twoją głowę Salviemu. Czy ktoś, kto zdradza zdrajców, jest zdrajcą? O czym ty do mnie mówisz? Do cholery z wami. Rozerwę cię na kawałki. Ten drań musiał mnie śledzić. Gdybyś dotarł tu chwilę później, pewnie byłoby już po mnie. Przejdźmy do rzeczy. Wiem już pozostałe szczegóły z planu Salviego. Zaatakuje winnicę Valerio i uderzy od strony miasta. Wymyślił sobie, że nikt się nie będzie tego spodziewał, a przy okazji chce temu pokazać Rodericha. Zgadzałoby się to z dokumentami, które znalazłem. Co najważniejsze, Salvi dalej nie wie o tym, że podejrzewa cię atak. Spodziewa się raczej obławy na jego głowę. Dlatego jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Musimy działać szybko. Atak może nastąpić w każdej chwili. Roderich przydzielił dodatkowych ludzi do ochrony winnicy. To może nie wystarczyć. Salvi rekrutował po wyspie wszelkie możliwe szumowiny. Naobiecywał im skarbów i teraz wszyscy nie mogą się doczekać tego wielkiego plądrowania. Co proponujesz? Biegnij do winnicy i ostrzeż wszystkich o szczegółach ataku. Musicie szybko przygotować jakąkolwiek obronę. Możesz też ostrzec chłopaków, że postaram się iść na czele oddziału. Jeśli zaczną atak, to będę im niezwykle wdzięczny, jeśli nie rozstrzelają mnie na miejscu. Zanim to zrobisz, jest jeszcze jedna rzecz. Musisz porządnie mi przywalić. Że co? Jeśli nie będę porządnie obity, to Salvi nigdy nie uwierzy, że zaatakował mnie Brody. Muszę wrócić i upewnić się, że nie zrobi niczego jeszcze bardziej nieprzewidywalnego. Spokojnie, nic mi nie będzie.
Я избил Берту, будем надеяться, что Салли поверит в его историю. Пора идти на виноградник, у нас мало времени. Я предлагаю, если нас так прям поддавливают, типа, моральной точки зрения, говорят, торопись, то я не против поторопиться, давайте, вперед, на виноградник, Валерио. У меня как раз для этого есть телепорт. Эй, ты. Доставишь меня? За... Винограднику Валерио. Винницы Валерио. Оцевись. Отлично. Так, F5. И куда дальше? Нет, давайте я посплю сначала. Я не хочу. Не хотелось бы мне ночью начинать этот штурм. Подъем! Чего у дьябла хочешь? Так, вон братва. Братву вижу. Згодне с рассказами Уинстона, wszyscy фермеры працują так, как каждого дня. Мам надеюсь, что wiecie, co robicie. Ta winnica ma już zbyt wiele złych dni w swojej historii. Я удивлюсь, если он еще, ну, типа, вместо того, чтобы сюда нападать, нападет на Ритин виноградник. Witaj, Marvin. Biorąc pod uwagę powagę sytuacji, Roderich przekazał mi dowództwo nad obroną winnicy. Poczyniłem już wstępne przygotowania. Masz dla nas jakieś nowe informacje? Salvi zwerbował sporo nowych ludzi. Będziemy musieli dostosować pole walki na naszą korzyść. Jeśli dobrze to rozegramy, to nawet nie zauważą, gdy stracą przewagę liczebną. Renegaci zaatakują od strony miasta. Przecież to niedorzeczne. Jest tyle innych, dogodniejszych dróg. Chociaż gdy się tak nad tym zastanawiam, to może rzeczywiście ten drań próbuje przekraść się tam, gdzie nikt się nie spodziewa. Atak może nastąpić w każdej chwili. W takim razie nie ma czasu na budowanie większych konstrukcji obronnych. Dobrze się składa, bo akurat wezwałem tutaj Dustera. To daje nam pewien obraz sytuacji. Musimy działać szybko, ale i ostrożnie. Mam pewien pomysł, ale będę potrzebował Dustera. Zaraz kogoś po niego poślę. W międzyczasie będę miał małe zadanie dla kogoś z doświadczeniem w terenie. Sal, pójdziesz z Marvinem w pobliże wodospadu i znajdziecie jakieś miejsce do prowadzenia obserwacji okolicy. Nie możemy sobie pozwolić, by renegaci nas zaskoczyli od tyłu. Dlaczego farmerzy nam nie pomagają? Renegaci to nasz własny problem. To nasi chłopcy, którzy nagle postanowili robić bałagan, zamiast go sprzątać. Nie mamy prawa wciągać w to kogoś innego. Nie fija siebie. Widzisz tamto drzewo przy wodospadzie? Mam tam doskonały widok na okolice i ognisko, którym nadam sygnał dymny. Natychmiast zajmę pozycję. Sal znalazł podchodzące miejsce i jest nawet kastrzyście, które można использовать для подачи сигналов. Ja mogę wrócić do Winstonu. Chwila. Вот так вот. Jak rozumiem, miejsce znalezione. Wspaniale. Miejmy tylko nadzieję, że reszta przygotowań pójdzie równie gładko. Jaki jest twój plan? Skoro Salvi uderzy od strony wąwozu i to z przeważającymi siłami, to musimy sprawić, by jakoś zniwelować jego przewagę. Ten punkt to idealne miejsce, by zadawać kluczowy cios w oddziałach renegatów, a przy okazji ich rozdzielić i zdezorientować. Posłałem pod Astera, on zajmie się zawaleniem wąwozu, gdy większość renegatów będzie w środku. Póki na niego czekamy, mógłbyś pomóc mi i pozostałym wyciąć trochę krzaków, by przygotować dla nas kamuflaż? Tak jest. Taką postawę rozumiem. Trzymaj, przyda się. Gdzie mnie kosić? Strój zasadu w tunelie. To nam понадобится камуфляж в виде листьев из кустов. Я должен воспользоваться косой, чтобы срезать поблизости какую-то фигню. Не, если бы мне сказали, что срезать... Точнее, показали место. Наверное, вот эти кустики похожи. Мужики, учитесь работать. Вот раз. И все. Я думаю, все, это достаточно. Видишь? Machanie kosą nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Dokończę robotę z pozostałymi. Ty w tym czasie sprawdź, co z Dusterem. Powinien już być na miejscu. Którą drogą miał iść Duster? Najkrótszą oczywiście, czyli od wschodniej bramy prosto do tego kamiennego nasypu.
Przy okazji, gdy już tam będziesz, to możesz przygotować kilka kryjówek przy wschodniej ścianie, po drugiej stronie przełęczy. Wyruszam natychmiast. Дастер до сих пор не добрался до ранней кавалерии. Нужно пойти в сторону города и поискать его на дороге. Кстати, еще должен позаботиться о том, чтобы подготовить места для засады. Ну, что я должен подготавливать? Конкретику. Вот что я должен тут подготовить? Навет ниц не мув. Co tu się stało? Nic. Ciągnąłem wózek i jedno z kół wpadło na kamień. Zanim się obejrzałem, wszystko wisiało już nad przepaścią. Większe szczęście od nas miał jedynie ktoś, kto mieszka na dole. Jedna taka beczka i byłoby po całej chacie. Mógłbyś mi teraz pomóc i zebrać to wszystko? Czy może jeszcze chcesz wiedzieć, co dzisiaj jadłem na śniadanie? Szkoda czasu na gadanie. Zbierzmy te beczki. W niższe to upala, nie? Tam się to za trup leży, widzisz? Mam już wszystkie beczki. Szybko poszło. Wszystkie 4 beczki. Tak, to powinno wystarczyć. Zaniosę je na farmę i zobaczę, co planuje Winston. Widzimy się na miejscu. Дастер достает сам бочки. Пора заняться подготовкой укрытий у дороги к винограднику. Под каменной стеной надо найти подходящее место и расставить собранные листья с ветками. Мужики, под какой стеной? Ну, очень много каменных стен. Я понимаю, что под этой. Мне нужно залезть наверх. О, скажите честно, мне нужно залезть наверх, правильно? Вон туда. Я не вразумею. Hey. Мужчины, это просто издевательство. Где я должен разместить бомбы? Или что я должен вообще разместить? Вообще он может не здесь пойдет. С чего вы взяли? Может это просто замануха такая? Опа, что-то было, да? Где я должен что разместить, мужики? Серьезно. Пора заняться подготовкой укрытия у дороги к винограднику. Под каменной стеной. Под каменной стеной. Каменная стена. Похожа на каменную стену? С дырочкой, да? А где тут что ставить, я не понимаю. Ни одного подходящего пункта нету. Никакой лазеечки, ничего. Каменной стеной. Я не знаю. Может, мне нужно эти кусты найти и самому в ручника положить их еще? Что? Где? Я не понимаю. Какие кусты вообще? Не, нельзя так человека оставлять одного вот так непонятно. Непонятно куда, непонятно что ставить я должен. Гля, ну нигде нету никакой этой. Ни подсказки, ничего. Баран. Скажи-ка мне, что я должен, куда я должен поставиться? Я вот не вразумею. Вообще ни капельки не понимаю. Давай я возьму телекинез, может как-то... Нет, не телекинез, тоже не определяется. Возле какой стены я должен поставить? Ловушки эти. Здесь. Серьезно? Вот идиоты. Господи. С кем приходится работать? Разместите кусты. Разместить кусты. Что, все? Места для засад готовы. Да, засады вы сделали. Марвин, ты мастер засад, я тебе говорю просто. F5. Doskonale wiesz, że nie znoszę wysokości! Marvin! Idealnie się składa! Jest bojowe zadanie dla ciebie! Winston zażyczył sobie wysadzenia tego tunelu. Żeby to zrobić, musimy postawić beczki w kilku kluczowych punktach. Tak się składa, że jeden jest prawie na samym szczycie tych głazów. Jak każdy w straży doskonale wie, nie znoszę wysokości. Więc niestety te zadanie spada na ciebie. Nasz informator Berto będzie szedł na czele oddziału renegatów. W takim razie musimy pozwolić przejść kilku renegatom, a dopiero później wysadzić tunel. Resztą zajmie się już Inos. Miejmy nadzieję, że będzie go miał w opiece. Berto to dobry chłopak, ale doskonale wie, jaka jest tutaj stawka. Osobiście podpalę ląd. To był mój plan i wezmę na siebie odpowiedzialność za ewentualne straty.
Dobrze. Czy ktoś ma jakieś dodatkowe pytania? Nie? Wspaniale! Ja zabieram się do stawiania ładunków u podnóża konstrukcji. No, jeśli on sam podzażyje, odpuszczaj i położy, sam zlezie. Nie понял прикола. Он подожжет, а мне лезть, да? О, братва идет. Нифига себе. Кого мне бить? Jesteś w tym naprawdę dobry. Od dawna powtarzam Roderichowi, że powinien częściej korzystać z prochu. Musimy sprawdzić, co z resztą. No tak. Może spróbuj przejść na drugą stronę po skałach. Ja zostanę tutaj i będę ubezpieczał tyły. Конечно, сейчас. Только вот этих вот дурачков отберу. Какие-то ключи собираю, не читаю даже, что за ключи. А вот она, Сальви. А что за Луиза? Какой-то меч прикольный был. Феня. Все, что не рядом со мной одето, все феня. Так, мне предлагают залезть по камням. Ну да, бахнул он капитально. Надеюсь, кто нужно выжил. Берто живой. Марвин, як добре тебе видеть. Тебе również, Берто. Przez jakiś czas już się bałem, że ten koszmar z Salvim nigdy się nie skończy. Nareszcie będę mógł wrócić do koszar i napić się zimnego piwa z chłopakami. Gdybyś kiedykolwiek potrzebował mojego miecza, to wiesz, gdzie mnie szukać. Хорошо, братишка. Вы их и здесь, да, раздолбили неплохо. Хорошо. Jak sytuacja po drugiej stronie? Ponieśliśmy straty, ale pokonaliśmy renegatów. Upewnimy się, że nasi towarzysze zostaną pochowani z odpowiednimi honorami. To ich oddanie zapewniło nam dzisiejsze zwycięstwo. Jako osoba, która zajmowała się tą sprawą od samego początku, chciałbym, żebyś to ty zaniósł dobre wieści do koszar. My zajmiemy się w międzyczasie uprzątnięciem tego całego bałaganu. Wspaniale się spisałeś, Marvin. Jestem dumny, mogąc dzierżyć miecz u boku kogoś takiego jak ty. I Sala przybierzał to, że krasawa. Молодцы, мужики. Сработали вообще четко. Главное, Берта не задели, когда взрывали. Мне это особо понравилось. Лиам, все нормально. Рудник защищен. Так, рудник, виноградник. Эй. Давай в город Архалос и в гильдии торговцев. Да. Место. Поехали. Сейчас, надеюсь, получится повышение. Беженцев становится все больше и больше в очереди в этой. Она бесконечна, никогда не заканчивается. Как будто их специально не пропускают. А чё? Ну, понятно, некоторые остались здесь, но... Ещё ж был слух, что какая-то крыса у нас завелась. Wracam z winnicy. Bitwa wygrana. Winston polecił mi przekazać wieści, a sam dotrze z pełnym raportem. Wiedziałem, że Inos poprowadzi wasze ostrza ku przywróceniu porządku i sprawiedliwości. W jakim stanie jest winnica i nasi ludzie? Bitwa odbyła się przed winnicą. Jej terytorium pozostało nienaruszone. Ponieśliśmy niewielkie straty podczas walki. A co z tym przeklętym zdrajcą Salvim? Tak, Salvi i wszyscy jego ludzie gryzą już glebę. Trochę szkoda, że nie udało się ich doprowadzić pod sąd, ale otwarty bunt, morderstwa i sam Inos wie, co jeszcze, zasłużyli sobie na taki koniec. Ta ujma na honorze straży przez wiele dni spędzała mi sen z powiek. Świetnie się spisałeś, Marvin. Gratuluję. Nic by się nie udało, gdyby nie Berto. To jego informacje i ryzykowanie własnym życiem pozwoliły nam pokonać Salviego. Osobiście dopilnuję, by został odpowiednio nagrodzony za swoje zasługi. Miałeś dobre przeczucie, by mu zaufać. I co, wszystko? A dospiechy nowe? A skazać, jaki молодец tam chociażby. Ну ладно, какой молодец, мне сказали, а доспехи новые. Ленард, что за фигня? Да я понял, что похонлуин. Давайте это, доспехи мне новые дайте уже. Что за издевательство? Ты кто? Берта. Все, Берта теперь в казарме.
Мужики, это не так, это так, так не делаются дела. Меня бросили. Эй, ты. Ричард, где есть Хаксли? Dostał nowe rozkazy. Sprawy się skomplikowały. Co masz na myśli? Nie ma czasu na wyjaśnienia. Grayson cię oczekuje. W takim razie już do niego idę. Tym razem musimy spotkać się w sekrecie. To poważna sprawa. Chodź, zaprowadzę cię do niego. Pochodzi. K удивлению, вместо Хастли меня ждал Ричард. По-видимому, случилось что-то ужасное. Я должен направиться с ним к Грейсону. Пошли. Мне кажется, ли он быстрее меня бежит? Он явно быстрее меня бежит. Почему так? Ну-ка, F5, подожди, я знаю эти повороты событий. Почему в этом домике? Почему где-то непонятно где? Жия Круль! Да-да. Dziękuję. Ричард, spocznij. Więc to ty jesteś najnowszym nabytkiem Graysona. Dlaczego mnie szukasz? Kazano ci mnie zgładzić? Kto? A z kim mam przyjemność? Admirał Anskar. Były admirał. To tobie zawdzięczamy pogrążenie królewskiej floty. Chciałbym wpaść w złość i stwierdzić, że to nieprawda, ale nie byłaby to prawda. Co tam u licha się stało? Flotę zgubiła moja pycha i niedocenienie przeciwnika. Teraz płacę za to wysoką cenę. Żyję jak szczur, a przez całe życie gardziłem biednymi. Zaatakowałem orkową flotę bezpośrednio, bez żadnych skomplikowanych manewrów. A oni, cóż, czekali tylko na takie posunięcie. Oflankowali nas i nim się obejrzałem, połowa naszych sił leżała na dnie morza. Gdybyś widział to, co ja, ludzi palących się jak pochodnie. Dość o mnie! Czego chce Grayson? Ja odkudę znałem, co on chce? Chcę, bym doprowadził cię przed jego oblicze, żywego. Więc chcę mnie wziąć ze sobą i upokorzyć na dworze. Nie mogę do tego dopuścić. Richard, on musi zginąć. Potem zajmij się Huxleyem. W sensie. Var. No, zdoch twój frajer, dalsze co? Nie, Richard. To był ostatni lojalny człowiek. Dobry człowiek. Coś ty zrobił. W sensie, co ja natworzył, ty mnie... To nie ja was zaatakowałem. Mam tego dość. Poddaję się. Nie chcę nigdy więcej dowodzić ludźmi. Czas rozliczyć się z moich błędów. Uwolnij swojego kumpla i zakończmy to wreszcie. Chwila. Wszystko w porządku? Dałem się podejść jak dziecko. Pracowałem z tą gnidą przez wiele lat. Nie spodziewałem się, że zdradzi. Dobra robota, Marvin. Zaprowadźmy admirała do Graysona. Mam pominąć, że dałeś się schwytać? Nie, mów prawdę. Zawsze. I tak w końcu się dowie, że coś kombinujesz. Po co mnie szukałeś? Nie mogę nawet umrzeć w spokoju? Idioto! Wszyscy myśleliśmy, że nie żyjesz. Wiesz, jak długo szukaliśmy potwierdzenia tej informacji? Bardzo długo. A kiedy tylko usłyszałem pogłoski, jakobyś przeżył, od razu zorganizowałem poszukiwania. Tylko po to, by upokorzyć mnie przed królem. Upokorzyć? Człowieku, zabieram cię do domu, do rodziny, czyli tam, gdzie twoje cholerne miejsce. Zawaliłeś i pewnie całemu królestwu przyjdzie zapłacić za to wysoką cenę. Ale nie pozwolę, by twoja reputacja została nadszarpnięta. A więc Richard zginął przez moją próżność. Myślałem... Miło słyszeć, jakie masz zdanie na mój temat po tylu latach znajomości. Co za idiota. Nieważne. Jesteś już bezpieczny. Nie rozumiesz. Nie było cię tam. Nie widziałeś, co się przeze mnie stało. Odpocznij i nabierz sił. Twoja kariera jest skończona. Ale choćbym miał błagać na kolanach o łaskę dla ciebie przed samym królem, zrobię to. Dziękuję. Muszę odpocząć. Dokładnie. Ja tymczasem wracam do pracy. Chwila. Ej, ty. Miło było zobaczyć twoją ludzką stronę. Raport! Natychmiast!
Stocznia nie była sabotowana, a źle zarządzana. Pracownicy robili, co im się podobało, przez co nie pracowali zbyt wydajnie. Wraz z Huxleyem pomyśleliśmy, że dobrym rozwiązaniem będzie sprowadzenie kogoś, kto rzeczywiście zna się na obróbce drewna i umie zarządzać ludźmi. Ma się do ciebie zgłosić, ustalić warunki finansowe. Faktycznie, otrzymałem stosowne informacje od Huxleya. Mam nadzieję, że to załatwi problem. Dziękuję, że doprowadziłeś do mnie Anskara całego i zdrowego. Chociaż nie dał ci powodów, byś oszczędził mu życie. Rozkaz brzmiał doprowadzić żywego. I to właśnie zrobiłem. Zasłużyłeś na nagrodę. Proszę. Mogę o coś spytać? Ty i Anskar, skąd się znacie? Znamy się odkąd na naszych twarzach pojawił się pierwszy zarost. Zaczynaliśmy kariery w tym samym czasie. Zawsze sobie pomagaliśmy. Wcześniej nie mówiłeś o nim pozytywnie. Myślałem, że będziesz chciał go ukarać. Ukarać? Widziałeś go? To wrak człowieka. Codziennie jest karany przez świadomość. Ilu ludzi straciło życie przez jego zuchwałość? Nie wymyśliłbym bardziej dotkliwej kary. Wracając do ciebie, jestem pod wrażeniem. Od finalizacji naszej umowy oddziela cię jeszcze tylko jedna sprawa. Porozmawiamy o niej jutro. Póki co, chciałbym spędzić trochę czasu ze starym przyjacielem na osobności. Zrozumiałem. Zgłoszę się jutro. A gdzie tu jest haluszki, gdzie pospać można? Nie. Wstawaj, drużok. Chodź spać. Szermierz Marvin? Zgadza się. Idź do Rodericha. Ma z tobą... K Rodericho mnie nada użyć, aha. Хорошо. Ну сейчас мы этого задания получим и пойдем к Родериху сходим еще. Я не уверен, что успею. Dobrze, że już jesteś. Mamy poważny problem. Co się stało? Do tej pory świetnie się spisywałeś. Dlatego w ramach uznania i zaufania przekażę ci ściśle tajne informacje. Jeśli komuś o nich opowiesz, zostaniesz skazany na śmierć za zdradę królestwa. Masz, czytaj. Potem ci powiem, co masz zrobić. Odczyt rozwiedczyka. Jeśli ja nie umieję czytać, jeśli ja duraczok. Gdzie twoja książeczka? Odczyt rozwiedczyka. Ja nie понимаю. Ja nie widzę. Odczyt rozwiedczyka. A, вот. Ваше превосходительство, больше никаких, нет никаких сомнений, что орки готовят вторжение на Архалос. Однако, вопреки нашим ожиданиям, атаковать станы порта они не планируют. Нашим разведчикам удалось выяснить, что орки захватили 5 стратегических важных позиций на острове, первая из которых была ферма Бермара. Уцелевшие мирные жители бегут в город. Нельзя дать оркам объединить свои войска, иначе да поможет нам Инос. Орки не знают, что нам известно об их планах, и в этом наше преимущество. Если рассказать все Моррису и усилить оборону города, то это может привлечь внимание орков. Позвольте мне предложить организовать небольшие ударные группы, так у нас будет шанс ликвидировать лидеров орков, чтобы внести беспорядок в их ряды. Жду ваших дальнейших распоряжений. Нахал, здорово! Что пропустил? Пропустил очень много информации всякой. Если вкратце, это уничтожение... отступников, это разбабахали левка на руднике, это нашли генерала Анскар, или как его там, ну короче, так по мелочи еще, защитили виноградник, отступников разбомбили там. Не выглядит то добре. Короче. Что ты не повешь? Miałem ci powierzyć inne zadanie, ale w tej sytuacji schodzi ono na dalszy plan. Orkowa flota ciągle krąży wokół wyspy. Zielonoskórzy są świetni w rekonesansie, więc doskonale wiedzą, co tu się dzieje. Mogą dzięki temu dobrze skoordynować swój atak. Chcę zminimalizować grożące nam niebezpieczeństwo, wprowadzając chaos w ich szeregach. W tym celu będziemy musieli pozbyć się ich przywódców oraz elit. Może powinniśmy poinformować władze wyspy? Mogliby pomóc. Znam Morrisa i domyślam się, w jaki sposób zareagowałby na takie informacje. Skupiłby się wyłącznie na obronie miasta, zapominając o reszcie wyspy, w efekcie czego stracilibyśmy farmy. Chyba wiesz, jak odbiłoby się to na ludziach. Głód, niepokoje i zamieszki, a za to wszystko obwinią władzę królewską. Otóż to. Nie wiem jak ty, ale ja nie chciałbym zostać nadziany na widły. Jak mogę pomóc? Tym razem sami sobie nie poradzimy.
Mamy zwyczajnie za mało ludzi. Musimy nawiązać współpracę z Roderichem i Lorenzo. Przygotowałem już stosowne pisma. Weź je i dostarcz bezpośrednio do ich rąk. Kiedy się z nimi rozmówisz, natychmiast do mnie wróć. Nie mamy czasu do stracenia. W sprawie Sprawa załatwiona. Jeszcze nie. To się pospiesz. Вижу, сейчас надо бить лица оркам, только я их повивал до квеста. Все верно. И ничего не добавишь. А я могу почитать, мне ж ничего не будет. За минувшие годы мы не всегда соглашались друг с другом, однако я всегда высоко ценил твою деловую хватку. Содержание этого документа является государственной тайной, даже Моррис не должен узнать об этом. Орки готовят вторжение, на этот раз моих людей будет недостаточно, поэтому мне нужны твои элитные наемники и охотники. В доме Калиба ты должен организовать оперативный штаб и выставить охрану, чтобы никто не смог проникнуть внутрь. Ты прекрасно знаешь мое отношение к гильдии. Если откажешься дать подкрепление, я лично прослежу за тем, чтобы твою организацию объявили вне закона во всей Миртане. И в качестве дополнительного стимула организую тебе пожизненную экскурсию на рудники Хариниса. Жду твоего ответа, можешь спокойно обсудить с Марвином план действий. Для Родериха письмо. В течение долгих лет я наблюдал за тем, как ты осуществляешь свою мечту, создаешь элитный отряд городской стражи. Пришло время испытать его. Орки готовятся к вторжению, но еще не поздно остановить их. Если мы проведем быструю контратаку и ликвидируем лидеров орков, то сможем значительно ослабить их войска. Я знаю, что ты человек принципов, я уважаю и ценю это, однако сейчас я прошу тебя оказать мне услугу, не сообщая о нашем плане губернатору Моррису, так как от этого зависит успех операции. С нетерпением жду твоего ответа. Марвин осведомлен об операции, с ним можно обсудить детали. С уважением и наилучшими пожеланиями, Грейсон, королевский посланник. Так. Информации много появляется. Так, начну, наверное, в следующей серии, как бы время поджимает, уже на эту остановимся. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем пока.